Pamiarsa, Badung dados silih tunggil destinasi wisata unggulan Bali. Ring kawéntenan ikon Pantai Kuta, mawali nampénin pikobet luu kiriman ring pasisiné. Pikobet inucap katureksain, mangda katampénin pinih becik, mangda kabersihan pasisiné sida karaksa tur nénten ngaonang citra pariwisata ring Bali. Gubernur Bali Wayan Koster, ritatkala mresihang luu ring pasisiné, ngaptiang Pemerintah Kabupaten Badung ngawentuk satuan tugas utawi Satgas Khusus Penanganan Sampah Kiriman ring pasisiné. Satgas inucap kaaptiang sayaga nyabran rahina antuk mastikayang luu pasisiné sida digelis kabersihang, mangdané nénten numpuk ring pasisi. Koster nureksain, salami puniki, utsaha nampénin luu ring pasisi durung mamargi pinih becik, santukan petugas nénten setata siaga. Pungkuran, dané nugesang nénten malih wénten wates galah ring sajeroning nampénin pikobet luu kiriman, utamannyané ring pangrauh sasih Saba. Dan karena itu saya minta Bupati Badung dibuatkan satgas untuk menyelesaikan sampah ini shift-shiftan. Jadi setiap jam harus ada yang bertugas di sini. Jadi jangan ada tugasnya selama ini sore diambil, paginya cuma dua kali. Jadi nanti nggak perlu lagi begitu. Setiap saat petugas ada di sini, truk ada di sini, alat berat ada di sini, kemudian petugas ada di sini, sehingga begitu sampah datang langsung diambil, kumpulkan, angkat ke truk dan bawa ke TPA. Kawewehin, utsaha nampénin luu nénten wantah sida karerehang pamargi ring ulu, nanging sida kamargiang nglintangin kabijakan pamilahan. Pikobet inucap taler mangda katampénin kantos ring tebén, rumasuk mastikayang genah ngutang luu saha ngolah luu. Tios ring Badung, Gubernur Bali taler nguduhang samian kabupatén miwah kota sajebag Bali sané madué wewidangan pasisi sajabaning Bangli, mangdané ngwentuk satgas kadi inucap. Wilangan petugas mangda anutin jimbar saha karakteristik ring suang-suang wewidangan pasisi. Indik dana, Koster nugesang anggaran dados amongan pemerintah kabupatén miwah kota. Pamekas ring Badung, anggaran antuk nampénin pikobet luu warsané mangkin sampun kasiagayang 11 miliar rupiah, tur katureksain sida nagingin tanpa wantuan pemerintah pusat. Winata, Bali TV.